Kuzokwenzwa yini lobu profita ukuthi buphana njengoba nithi ubokugcina. Umhlambe uthi John. Uthi Vusumzi John Spanibani. John Simamman. Ngakubhabhadisa. Ngiyawukolobetha. Egameni likayise. Oyibito lantate. Nelendoda. uNkulunkulu akwandisela umuso wakhe. Lepuo ebuang ha o qeta ho kolobetswa motho. Ubaba uthi kunenkulumo ekhulunywa uma uqeda ukubhabhadisa lona kaSitebele. Nizokuyandisa nina nizolula nina ngeSitebele awuqeda ukolobetsa motho mawuqeda ukubhabhadisa umuntu uri Modimo awudlulise molemo sa uNkulunkulu akudumise umlimo ongapheli. Modimo awudlulise molemo osafeli. uNkulunkulu akwandisela akufuyise onke labantu ababhabhadisa amabethu umbhabhadisa utsho njalo. Akuqala abantu bana bakolobetha haqede bakolobetha utsho jwalo. Noma ubusisa abantwana njengoba kuyobusiswa abantwana. Hawu uhlolofatsa abana uhlolofatsa abana. Awuqeda uhlolofatsa. Wonke ukumbusisa. Uhlolofatsa nyewunyewunyewuka. Uhlolofatsa. Usisa abantu bani awuqeda uhlolofatsa uri Modimo awudlulise molemo sa. uNkulunkulu ayakuyifekeleza imbona uhlolofatsa ufela lapho. wonke umbusisa bokuphelela lapho. Sinika yona ngoba sinika yona ngoba sinikiwe. Amen. Hey, lobu kolo. Umuntu uyakhala wena ukhala uzokuhlungwa nawe.